channel ore subscribe goró, ar bell icon asé de híbare dabaibolla no fore. Kiyólla buli hoile, añí zedún niki video dim hídiggún onora faibolla. Assalamu alaikum. Welcome to Rohingya English Learning General Knowledge. Onorar hañsé eggúa sébokani lesson number 69. Onorar hañsé sébokani de irregular verbs. Irregular verbs, onorar ek chapter giyé, eggúa verb, eggúa sébok eggúa diya giyé, ehón ar eggúa loi ana giyé. Kiyólla hoile, irregular verb hoile sinibolla beci dorhar. Ei irregular verb sára onora sini no fariba de ki, ehónor situation, ehónor hotá kengóri hoiyum, muúntu edde onora, muúntu edde hotá kengóri hoiyum. Toi, ham ekkán ói zaile, ói giyói de hínor babote kengóri hoiyum, hín sina foribo, English hotár maze. Toi hín, ehón hín zodi sini felile, hín zodi sini felile, aiyédde giyan maze, aiyédde lesson or maze, buzí táibo de ki, yián endilla endilla, e system or maze estemal gora zaibo, héngori añára sini táibo. Toi ótolla buli onorare endilla irregular verbs onorare three, four chapter foijjonto diya, lesson foijjonto diya zaibo onorare. Toi cúndor gori saiba. Toi lesson in bade hín hondilla gori estemal gori din añára saiyum beggúne. Toi acá gori onora beggúne sór buli. Toi fottí chapter or maze e irregular verb hoile hín onora boi uggwá maze lekiba, lekiyóre saiba. Endilla infinitive, past, simple past, past participle, héndilla goríyore lekiba. Añí zendilla gorí di héndilla gorí lekiba. Toi héndilla leki bade aiyédde lesson or maze onora dahai de ki hondilla gorí estemal gorí de. Toi in sára añí chapter aiyédde híba continue gorí no fari. Kiyólla hoile in zani bade continue gorí táibo de. Acá gorí onora buzí faijjó, cúndor gorí saiyum. Toi infinitive, infinitive hoile añára yar babot hodún hotá no hoire, ehónor babot hodún añí zaiyum. Añí zai, héndilla añára hodún hotá no huniya. Infinitive buli ehónor babot hotá hoó de, hínor hoó de infinitive. Toi ói giyói de, yiánore ki hoibo? Híbare hoó de past simple. Toi past simple tuñí asani se kessú gorí feli yiánore, e hínore past, simple past hoibo. Toi past participle hoile ói giyói, furafuri ói giyói. Hínor maze part, I mean, past participle estemal gora zaibo. Hondilla gorí gora zaibo sai. Sátor maze infinitive. Infinitive maze catch. Catch hoile ki? Dóro, kessú ekkán dóro. C A T C H, catch hoile kessú ekkán dóro. Hondilla gorí, onorar maze tuáñr kessú ekkán malor maze tuñí folok dóri, endilla folok dóri hoó, endilla gorí dóre de. Hono zone kessú ekkán malor maze dóijjo, tuñí dóijjo. Híyan híkka dóri fariba. Tuñí uggwá manúicore fisá lorai dór, manúic uggwá lorai dór, dóribolla. Ei híbare híkka gorí estemal gorí fariba. Dóron eri ze hono ekkán kessú dóron. Catch, dóron. Toi catch, catch hoile dór. Toi past, simple past maze ki aibo? Caught. C A U G H, caught. Caught hoile ki? Dóron. Toi yián dóron, dóijji. Toi past participle maze ki aibo? Ódde caught aibo. Caught hoile ki? Dóri felli. Onora endilla gorí, ere same endilla gorí, endilla dahá zadde. Confuse óiba. Mohor onora zeéñtte niki hotá hoiba, endilla gorí past, infinitive, past simple, simple past, past participle, héndilla gorí hotá maze uri aibo de, hér kun maze onora buzí fariba de ki, yián infinitive ar yián simple past participle, onora buzí fariba. Toi arekkán zai. Toi dig hoile ki? D I K, D I G. Dig hoile kuron, ze hono kessú ekkán kuron. Añára endilla gara no kuri, ze hono kessú ekkán kuron. Kurore ki hoó? Dig buli hoó. Kur, kur hoile fara loi ze hono ekkán kure de hínore kur hoó. Kur. Toi kur, dig, dig, dig hoile kujji. Toi past participle maze ódde ki aibo? Ódde aibo de dig, D U Ji, dig hoile ki? Kuri félli kuare. Ar héçe kuri félli yián, ukkuare yiánor maze continue ki, yiánor maze ukkuare en ói giyói, yiánor maze ukkuare furanti ói giyói. Kur, kujji, kuri félli. Endilla gori aibo. Toi, arekkán ki? Fight. Fight hoile ki? Maramari goron. Fight. F-I-G-H-T, fight. Fight. Ar hodún maincé hoijje ho. Fight, fight hoile ki? Fight goron. Fight, fight goron, fight, fight goron, fight hoi bout ze. Toi maramari. Toi fought, F-O-U-G-H-T, fought, fought hoile maramari goijje. Toi past participle maze aibo de fought, óto de fore F-O-U-G-H-T, fought, fought hoile maramari gori félli, héndilla. Toi arekkán baade get, ar get yián ar di félli, last chapter maze di félli. Toi ehón hang, hang hoile ki? Accá, yián onora beci difficult óibo, yián no di. Learn. Learn, learn hoile cíkon. L-E-A-N. L-E-A-R-N. Learn hoile ki? Cík. Toi, giya maze ki aibo? Simple past maze ki aibo? Simple, simple endilla gori, endilla gori, hondilla gori. L-E-A-R-N hoi fariba. Endilla gori estemal gori fariba, otóba hondilla gori estemal gori fariba. Endilla gori estemal gori fariba. Toi aró mikká estemal goriba hondilla gori. Hondilla gori estemal goriba hoile L-E-A-R-D, L-E-A-R-N-T, learnt. Endilla gori onora liki fariba. Toi ibar maze ódode, ibar maze ódode kudulla L-E-A-R-N-D, learn. Endilla gori estemal gori fariba. Toi e yián estemal gori fariba. Kiyólla ibar maze ere zaga nai de tolla leki, sorry. Toi cík, cík ki, cíki félli. Endilla gori. Toi ar uggwá ki? Toi onorare foila sátor maze meet, o meet dibi, o foila chapter maze, foila lesson maze di félli, meet. Run, run hoile ki? Dur. Run. Toi simple past maze ki aibo? Simple past maze, simple past maze R-A-N, ran. Ran hoile dur, duñijji. Toi ar óto de yián maze ki aibo? Past participle maze ki aibo? Yián maze abar ki? R-U-N, run, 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 ran, run, ran, bodoli giyé, giya abas bodoli. Run, ran, run, ran, run. Dur, duñijji, duri félli. Endilla. Te ar uggwá ki? Say. Say hoile ki? Ho. Ho. Said. Hoiyi. Toi ar uggwá. Óto de, abar de, said. S-A-I-D, said. Hoiyi, sorry. Ho, hoiyi, hoi félli. Endilla gori estemal gora zaibo. Toi onora notebook loiyore endilla gori banai fariba. Toi hodún maincé endilla confuse ói de ki, go, endilla say, say hoile ho, said hoile, said hoile hoiyi. Said, said hoile hoi félli. Endilla hodún maincé say buzit fare, said buzi no fare. Ehón onora chapter, lesson ibá sai bade buzit fare ki, ehón hondilla. Sai, ar uggwá. Sell, o sell, onorare hoil. Toi sleep. Sleep óile ki hoó? Gúm. Gúm za. Gúm za. Ar mane gúm za. Sleep. Gúm za. Toi past, simple past mane ki óibo? Slept. Slept óile ki? SLEPT. Slept óile gúm giyé. Toi arekkán ki? Yián maze óibo ki? SLEPT, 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 sleep, slept, slept. Ki aiccé? Gúm giyé, gúm za, gúm giyé, gúm za, gúm giyé, gúm za félli, endilla. Toi arekkán ki? Spoil. Spoil óile ki? Ze hono kessú ekkán hóraf ói zagói, hóraf ói zagói. Gom sis hóraf ói zagói. Accá, tóile tuáñttu hono uggwá asé, hono ibá hóraf ói giyé, ibár ki óibo? Spoil óibo. Spoil, hóraf. Toi hóraf. Sorry. SPOILT. Ei kiyót estemal gorí fariba? Ei simple past or maze. Ar hon kiyót estemal gorí? SPOILED. Ei kiyót estemal gorí fariba? Dui kiyót estemal gorí. Spoiled. Ibáre maze bole spoiled. Ibáre bole spoiled. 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 Yóma ki asé tóile? Tóile spoiled, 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 spoiled. Endilla gorí matibo. Toi ibá maze hondilla, ódde same thing. Ekku dhoilla ódde, yián loi ekku dhoilla estemal goriba. Toi spoiled ki? SPOILED, spoiled. Endilla gorí estemal goriba. Hóraf, hóraf ói giyé, hóraf, hóraf ói giyé. Hóraf, hóraf óiye, hóraf ói giyé. Endilla. Toi arekkán ki? Stand, stand óile ki? Tiya. Boiçá to tiya de, ene ki hoibo? Stand. Stand, tiya. Stood, stood óile tiyai. Tiya, tiyai. Stood. Ódde ibá maze ki hoibo? Stood. Tiyai félli. Toi arekkán ki sai? Tell. Tell óile ki hoó? Accá, tóile ódde tell. Ehón óile said, said de híba loi ekku dhoilla. Amar, meaning ódde ekku dhoilla, leká forok. Tell óile ki hoó? Told. Hoiyí. TOLD, told, hoiyí. Tar ibá maze ki óibo? Past participle maze ki óibo? Ódde told óibo. Hoi félli. Toi endilla gorí onora estemal goriba. Beci asani se onorare hoó giyé. Toi acá gorí onora saiba, saire estemal goriba buli acá. Onorare cúkuriya añár video sai de híyanolla. Toi onora subscribe goriba, subscribe goitto tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button gori diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onar hañsé añí zedún video fathai YouTube mazé onar hañsé zaiyóre notification hoóde, ei notification híba tuáñr phone mazé zaibo, phone mazé zaile motto bana one híba click goríyore ei video sai fariba. Toi onora future lla bála óibo.